Gusto mo pa layo bisag o sa katikar. Kay basa nun niya og Lus-lus ninyo girls. Gwapo naman inyong replyan. Kung average looking gani, igo ka ninyo isin. Kung isin naman ang ganin ninyo, apilin na lang po glansang, kaya para magbuhat na lang may balay. Bilis, bilis! Ah! Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta! Dadaling ko hanggang mamatay. Ding na ding. Saba kayo ka messenger, no? Anak, yun na. Pasadagahan ka group chat. Okay, we're listening to music. Okay, DJ. Yeah. You. Way uyab, kinsa diri ninyo way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. ikaw good. Sa bawat saglit handang masaktan kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan. Hello mga kasuwang, so ayan, no, lakaw na may padulong na may uli kay hapon na kauban ako kung gwapa nga igsuon ka na siya. Kung gwapa nga igsuon na. Ang hair ba? Ang hair. Char, igay ang hair. Busy ko niya. Busy daw siya. Be, mingaw mo po rin. Makamingaw mo po rin ang kanang naig bitay. Ano bitong ay mag-ingon mo I miss you. Kaon na baka. Makamingaw mo po rin. Pero pagkagiming nga, wapilan mo kaka-years, uyab. Bawat saglit handang masaktan kahit di mo alam. Kana bang kuan kanang nakay katawag kada gabi kanang abot mo alas 3 ug tawag-tawag. Makamingaw pud. Abot lagi mo alas 3 pero wa may label. Oh? Bisan asa gyud ang gulo. Gwapo jugay ko. Insulto lang kayo paminawon ba kay gwapo kaayo ko. Nya wa ko'y uyab. Ano ka no? Ang siling sang nakatilaw. Kanamit ko gid mo palangga. ที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองพระน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาประลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองพระน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาประลองปอง Sampat din ang timplada mo, linagpang naturag soy. Hinani ni siya mga kasuwang. Kung gwapo ka, kunya ang imong uyab, gwapa, ang tawagan na destiny. You are destined for each other. Pero kung batay kag now, kunya ang imong uyab, gwapa, ang tawagan na love is blind.
or basin gilumay nimo. Pero kung bati kag naong ning imong uyab, bati pug naong, ang tawag na kapwa ko, mahal ko.